একমাত্র বিগত কমিটি সম্পাদক সহ রানিং চলতলা এটা Khulumkha jotonono ang Juhili de Burma. Norok ano movies te dal bedal program rogo nogi phai tongkhana. Norok be ang kabang contest rogo bo malaijak. Finally 6 November Shornakomal Jewelers ni Chongbari thalnok phyokjageri tongo. Cheng tongnai norok ne hamjak mung te ruai mung bai. Hambai.